semua, kita jumpa lagi di dapur Yesita. Hari ini saya akan membuat asinan dari buah mangga. Karena cuacanya panas, jadi kepingin nyemil yang seger-seger. Ini teman-teman, bahannya yaitu 200 gram gula pasir, setengah sendok teh garam atau tergantung selera, 1 liter air, 2 sendok makan juga atau tergantung selera juga. Ini ada air asam jawa 3 sendok makan, 1 kilo buah mangga yang masih mentah, dan 5 buah cabai rawit. Oke, ayo kita membuat langkah-langkahnya. Yang pertama, kita ulek dulu cabai rawitnya. Karena saya suka terasi, ini saya tambahkan. Ini optional, bisa dipakai bisa enggak, tergantung selera. Dan garam, saya suka asin, saya tambahkan lalu kita rebus sampai mendidih, diaduk-aduk sambil nunggu mendidih. Kita bisa mengupas mangganya, kita kupas. Udah mulai mendidih, lalu kita tambahkan dengan air asam. Ini tergantung selera. Tambahkan 5 sendok teh. Aromanya sudah kalau cabai bisa menyesuaikan selera ya. Buat yang nggak suka pedas, bisa dua atau 3 aja. Oke, ini sudah mendidih. Saya matikan api. Kita biarkan dingin. Nah, sekarang kita potong-potong mangganya. Kita potongnya sesuai selera aja. Untuk cuka, ini nanti saya akan ngasihnya belakangan aja. Kita potong. Kalau ini selera sesuai selera aja. Buat teman-teman yang lagi ngidam, ini pasti cemilan jadi seger banget. Saya potong kecil aja biar makannya gampang. Ayo dek, rasakan, cobain.
Rasanya itu asam manis, segar, ada nikmat pedasnya dan ada segarnya. Jadi segar ya dek ya, asam, manis, pedas, jadi satu, jadinya segar. Enak nggak? Enak. Oke guys, jangan lupa subscribe, comment, and like. Share.